Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi 18 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ 24 chaw moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ meuˆ huiˍ la ve yoˬ. Meuˆ huiˍ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Lehˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e cawˬ taˍ ve law le. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ saˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ cha lehˬ daꞈ a laˇ le. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Peuˬ aˉ leh ceˇ maiˬ kaꞈ 40% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law. Aˉ meh haˉ le sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, aˉ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh aˉ meh haˉ te leh, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ naˆ a mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ aˉ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ti awˬ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh awˬ yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ mvuhˇ naˆ a mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hkui baˆ lehˬ te aˉ k'o teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, yaꞈ nyi le จังหวัดเชียงราย kaꞈ 40% awˬ hk'aw lo ve chehˇ a ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ จังหวัดน่าน จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ tuˉ k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yaw e ve law le 30% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve law mehˍ. 40% taˍ leh 60% ceˇ. Leh yaꞈ nyi กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e behˬ hoꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi le 18 nyi 19 nyi le shawˉ pawˍ htaˇ hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ k'awꞈ yaw aˉ k'o 20 nyi taˍ leh 23 nyi law k'o lehˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 21 nyi taˍ leh 23 nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ law le 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. 21 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ law mehˍ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ le 20 nyi taˍ leh 23 nyi le. Hk'e k'o กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ law mehˍ le 20 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ กรุงเทพ hpawˇ law k'o kaꞈ 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o lehˬ le chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le leuˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'aw kaꞈ le nehˆ e ve naˉ le hk'e k'o miˬ paˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ le yawˇ ce ve naˉ le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi toˆ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ neˉ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ tuˬ ve le chi hk'awꞈ paˆ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Suhˍ ha pa taˍ leh le k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve chi aꞈ le ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ law k'o le El Niño k'oˆ ve ceˇ. Le peuˬ laˇ htaˇ El Niño k'oˆ ve chi mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw chiˇ haw moꞈ leh guˇ chiˇ guˇ hkehˆ k'ai ve naˉ le haw jaˇ ve. Hpehꞈ k'o teˇ pawˆ El Niño, El Niño k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. El Niño chi mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuˬ la ve ceˇ mehˍ. Le aˬ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo ca maˇ g'a-o lawˬ ceˇ mehˍ. Hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ leh iˉ kaˆ g'a k'awꞈ htuˬ law k'o, iˉ kaˆ kaꞈ htuˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.